Shalom, horas madihita saluhutna di hamuah kadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorak suta paradi hata nitu hatta jumulu mahita martangiang. Asini roha madihamu dohot dame siat debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe jamita di partangyangan ima partangyangan perpudi di tahun 2022 ima epistel di minggu ujung tahun parhuriaun nalaus di padumutu parningota diaka naung moding sian buku panurirang Jesaya bidu ono 5 ayat 10 Rodi ayat 25. Hujahama dihita sonoma didok hatani itu hatta. Ai idama ahuma manopa langit nai baru dohot tano nai baru. Jaladang be ingoton akan aparjului manang tersunggul tu roha. Iko merlas ni roha mahamu jala marulupulup rodi saliling-liling na ala ahu manopa akai. Ai idama ahu manopa Jerusalem bahen parulupulupon jala bangso isinai bahen las ni roha. Ahu sadiri pe marulupulup do mida Jerusalem jala marlas ni roha ahu mida bangsoku. Jala dangbe tarbigi disi suara partangison manang suara anggu-hangguk. Dangadong bedisi poso-poso siotikari manang na ubanon na suguk Ariarina ai duli-duli dope na marumur 100 tahun laho mate jala pardosa si 100 tahun honabura jala paulion nasida ma akabagas laos inganan nasida suanon nasida ma hawanggur jala panganon nasida perbuena daktagamon nasida paulihon bagas gabehala na asing mangingani daktagamon nasida manuan gabe halak na asing mangaton. Ay songon ari-ari ni hau, songonido ari-ari ni bangsoku. Jala jadi-jadian ni tangan nasida ikon halak na hupilit marsauli hosa. Daktagamun loja somarniula nasida. Manang manubuhon anak asa tilaha honon na tibu. Ay pinopar ni napinasupasu ni jahu baru nasida. Rodi tubuh nasidai jala masa huhut tagan somajou dope nasida nunga mangalusi au makatai dope nasida nunga manangi honau gopul dohot anak ni biru-biru marsaroha majapal jala singa manggagat panabian songo lobu jala ulok nama kanguluhon orbuk dangbe majahati manang mangago disadok duluku nabadiyai nina Jahoba. Ima hatan itu hatta. Di hamu aka amanami dohot inanami tentu molo didok di bagasat trupukon langit nai baru dohot tano nai baru. Ahuma manopa langit nai baru dohot tano nai baru nina. Ra dada nama dok gabe tercipta ma langit dohot dunia baru ate. Lapatanna langit dohot tano na adong nuaing dibolokon na maon jala digati dohot nai baru. Radak songoni maksudna huhilala hok dohita di tano na adong nuaing tetap dohita di portibion tetap dohita di planet bumion dan gabe di papidda hita tu planet lain manang tu dunia lain. Manopa langit nai baru dohot tano nai baru na nidok nadisi tumakas duira tahida manang taatusi marhite pangatusion manopa suasana nai baru manang manopa ngulu na lebih berkualitas. Lapatanna Allah sedang menciptakan suasana yang baru dan mendatangkan hidup yang jauh lebih berkualitas. Boha nasu berkualitas dungulu sebelumnya bisa jadi bisa tidak.
boy doholak kuantitas na rupane na menonjol manang na ditekankan. Yesui berkualitas do alai dangapala lebih dope. Nuaing akan diciptakan, akan didatangkan hidup yang jauh lebih berkualitas. Dia matadani suasana na ibaru dohot ngulu na berkualitasi. Tutuna parjulu hidup yang penuh dengan sukacita, parulupulupon. Omma suasana na ibarui dohot ngulu na berkualitasi. Dang bitarbigi di si suara partangison, manang suara anggu-hangguk, tidak akan kedengaran lagi bunyi tangisan dan bunyi erang pun tidak, ima didok diterupuk tairupani. Molo di buku de nomor 520 partangisan duha piang guha sianganon holso arsak sahit pe sai manosak dusudi ima didok disirupani. Alayang go di langit nai baru doho tanu nai baru nani dok nai parulupulupun nama sukacita nama ima na perjulu. Tadani suasana nai baru dohot ngulu na berkualitasi. Totuna paduahon danga dong bidisi poso-poso siotikari manang na ubanun na suguk ari-arina. Ay duli-duli dope na marumur 100 tahun lau mate. Jala pardua sasi 100 tahun ho nabura. Daido didok di ayat 20 tidak akan ada lagi bayi yang hanya hidup beberapa hari atau orang tua yang tidak mencapai umur suntuk. Sebab siapa yang mati pada umur 100 tahun masih akan dianggap muda. Tutua kamang doho tamuinang ayaton tidak sedang membicarakan masalah umur panjang. Alai masalah ngulu na bermutu, ngulu na berkualitas do nanidok nadisi. Aitua hagejang umur na ate. Hapidang berkualitas, dang marguna, dang marlapatan. Arong do songoni, aduh, liling do mangulu, alirang marlapatan. Holan na manusay ngulu ni dongan na, do ngulu ni nahumaliang na. Arong duhaw di hutan nami songoni, haulatong warna. Badang buy deis jol matusi, bagak duhawi, bagak gajang do umurna. Alay hola jinama gatal. Gatal. Arong dojol ma sesongon haulatong gabi gatal mulu desti bahana dan gabi pasu-pasu pusa-pusa do ibana. Hidup yang berkualitas adalah hidup ketika orang tidak perlu mati sebelum waktunya. Molo mate penian baditikina ate on mate dinasotikina. Adong mate di nasutikina, adong ima akana mate alani hajahaton na, alani ulahna, misalnya rupani gabe narkobaun ibana, gabe marsahit AIDS, do takka sahit na asing, Yesui alani gaya hidup na berlebihan, paguda kugayana na manguluon, motona biar miskin yang penting gaya. Memang kematian dang boleh dicegah. Alai kematian sebelum waktunya, ima alani kejahatan songon nataruk digijangi, moloi boleh dotong dicegah. Songon dia carana, tentu merhiti ngulu na lebih bertanggung jawab, dohot ngulu na lebih berkualitas. Jadi dalam rangkai dohu pikir, molo didok nak kiningan di ayat tahi rupani, dang adong bedisi poso-poso siotikari manang na ubanun na suguk ari-arina ay duli-duli dupe na marumur 100 tahun lau mate ninna. Tutudang masalah umur panjangi alai masalah hidup yang berkualitas do. Na patuluhon tadani suasana nai baru dohot ngulu na berkualitasi ima hidup dengan bekerja dan menikmati hasil kerja kerasnya. Di ayat 20 saya sahait tu ayat 20 tului didok disi Paulion nasida ma bagas laos inganan nasida suanon nasida mahau anggur jala panganon nasida perbuena sebelum naboha huroha
Anggo sebelumna bisa jadi nasida do naluja Pauli Bagas alai halak do na manginganisa. Sebelumna nasida do naluja mangula porlakna, mangula haumana. Luja mangula akasulauna alai halak do na mangaton hasilna. Tutu on boido martudu-tudu tu situasi ni bangsoi sebelumna. Luja halaki alai gawe halak bangsona asing rupani nama persaulihon. Na paupaton tada ni suasana nai baru dohot ngulu na berkualitasi ima adong kepedulian dohot keberpihakan ni debata tu bangsona. Mungkin sebelum nadak songoni hirana sodiature hojjahu babe nasida ala ni takang ni rohana. Saya majuju nasida dang ditangi hojjahu babe. Ala yang gunwaing so dijui dope nasida nunga dia lusi debata. So maju dope nasida nunga dia lusi debata. Lapatan na disi tunga pala dia turehod debata nasida. Peduli debata tu nasida. Care debata tu nasida. Jalan apa limahod di dohok. Tada ni suasana na baru dohok. Ngulu na berkualitasi ima hidup damai. Rukun. Harmonis. Tidak saling benci. Tidak saling dengki, tidak saling iri, tidak saling mendepak. Dangadong be hotel bintang opati, hosom, teal, elak dohok latei. Dangadong be na saling mencurigai, saling percaya satu sama lain. Dang masih curiga anate. Dang masa be masih tidusan, dohok masih tidasan. Yang kuat tidak menindas yang lemah. Yang kaya tidak memakan yang miskin, yang pintar tidak mencurangi yang bodoh. Dang laku bedisi upama nama dok ijuk di para-para hotang di palabian nabisu na punahata naoto tu panggadisan. Dang laku bedisi nabisuk na punahata naoto si ajaran ina matto. Jaladang masa bedison na nidok nai horas na mangototoi horas na ni oto-otoan. Dang masa bemuse na berkuasa menekan rakyat kecil wong cilik. Suasana si songonido na nigobarhon na molo didok gopul dohot anak ni biru-biru marsaroha majapal jala singa manggagat panabian songolobu jala ulok na makanguluhon orbuk dang be majahati manang mangago disadok duluk kuna badiai ninna jahoba. Hamuah kamang dohot tamuinang tabunaya teh na menguluon molodang adong besi habiaran. Tidak ada lagi yang kita anggap sebagai ancaman dohok nanaing majahati hita. Tabunaya teh ngulu si songoni. Rasudidu hita pengen ngulu si songoni. Pajupang dohok babiat dang mabir behita. Buasa aladang mangalang daging be nunga manggagak be. Pajupang doho tuluk dang mabir behita ay nga mangalang orbu be wala paruluk na masih habiaran warna be paruluk kate. Pajupang doho dongan dang be saling curiga ay sipata pajupang doho donga jolma pe mabir dui ba alana ngagudang nuaing friend makan friend ate dongan na yalang itikung. Hamua kadongan sudedo hita makasih holi ngulu na songoni kita tidak mau terancam, kita tidak mau diancam. Alai hita piatong unang magabe ancamat tu dongata. Mololomoro hatta dang terancam nguluta, bahita pe unang gabe ancaman tu na asing. Dus dui molo alamon naing rama tu hita pe ikor ramah matok tu alam. Mololomoro hatta dang masa banjir bandang di luata, baunang atong disegai alam. Aidang narosa diri ia te. Molo masai pasti ada tangan-tangan yang tidak ramah tu alami. Aina julu ba sahira namar dongad do alami do jolma. Nuaing do gabihira namar musuh. Dus dui songon ni do ni hata ni tu hatai. Saluhud na pinangido ni rohamu si bahenon ni halak tu hamu ima bahe kamu tu nasida.
Ai ido pamusatan ni patit rodihatan yaka panurirang. Deido didok di Matius 7:12. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Jala paurat tom may di bagasan rohanami. Marhiti Jesus Kristus martangia kami tuho. Amin.